Oh, 1, 2. Labit ka. Oh, game. 1, 2, 3. Bato mo na. Bato mo yan. Sige. Basa na si Nathan, no? Ayan, no? Go. Yan, sige, bato. Okay, go. Nathan, ligo. Ligo. Yung mukha mo, ganun mo, bilis. Lubog mo. Ganyan talaga pag magpupulis. Bilis. Di ba gusto mo magpulis? Oh, yung mukha mo, lagay mo doon sa loob ng tubig. Bilis, game. Oh, 1. Pagbilang ko 3. 1, 2, 3, go! Boog!